pawb, Cadi Dyma, a mae gyda'i rysait arall i chi heddiw. Felly un o ryseitiau teuluol ni. Felly dyma oedd hoff gacen mam pan oedd hi'n fach ac oedd nain yn gwneud o iddi hi. Felly mae gen i Cacen Oren efo siocled ar y top. Ond fe rhaid i fi addasio achos does gyda ddim siocled brown, so fe rhaid fi ddefnyddio siocled gwyn. Felly dwi wedi penderfynu gwneud hwn heddiw achos da ni'n cael bocs llysiau a ffrwythau wedi danfon i'r tŷ a da ni ddim yn cael penderfynu beth sy'n dod yn efo. A da ni wedi cael llwythi o orennau, felly o'n i'n meddwl dyma y rysait perffaith. Felly i ddechrau, dwi jyst yn gwneud yr all-in-one method, llwch o bob dim i mewn. So mae gen i 225 gram o flawd codi, 200 gram o siwgr man, yr un fath o fenyn. Mae gen i groen 2 oren yn mynd i mewn, llwy de o powdr codi a 4 wy. A da ni jyst yn mynd i defnyddio mixer i blender fe gyd i fewn. Un sydd yn mynd ar ben ei hun neu yn llaw, neu fedrwch chi ddefnyddio llwy bren os ydych chi isio fyny chi'n hollol. Os ydych chi'n teimlo fel bod y gwead ddim yn iawn, felly fel ydych chi'n gweld o fyma, dydy o ddim yn dropping consistency, felly os yw'n dropping consistency, so chi'n mynd fel un, os yw'n gollwng i ffwrdd, ond ydych chi'n gweld yma bod o bach yn stiff. Felly dwi jyst yn mynd i ychwanegu touch o laeth. Gobeithio, fydd hynny'n gweithio. Felly ydych chi'n gallu gweld rwan. Perffaith. Felly rwan, da ni'n mynd i roi cymysgedd i gyd yn y tin. Dwi wedi iro a rhoi strip bach o bapur pobi yn gwylod y tin. Just loaf tin arferol ydi hwn. Felly dwi wedi hel y fowlen a wedi rhoi bob dim yn y tin. A fydd yn pobi am ryw 40 i 45 munud tan ydych chi'n rhoi cyllall neu skewer yn y gacen am dod allan yn lan, dyna pryd da ni'n gwybod bod o'n barod. A cofiwch gynesu y popdy i ta 170 i 180 gradd Celsius hefyd. Felly dwi wedi tynnu'r gacen allan o'r popdy a wedi gadael iddi hi oeri ar rac. A nesa, fel newch chi weld, dwi yn meddalu ta 50 gram o siocled gwyn, siocled brown, be bynnag sydd gennych chi. A hefyd yn gwneud drizzle gyda sydd 1 oren a ta 6 llwy bwdin o granulated sugar. Ond edrych i ddefnyddio caster sugar os ydych chi eisiau siwgr man, ond dwi wedi penderfynu defnyddio granulated. Cymysgu nhw gyda'i gilydd a wedyn mynd ar y gacen efo fforcen, rhoid y drizzle ar a wedyn mynd ac addurno hefo'r siocled gwyn. A wrth gwrs, os ydych ddim yn fi, os ydych chi ddim yn defnyddio blodau bwytadwy o'r ardd, a dwi wedi addurno efo slice o oren hefyd.
A nesa, tip i chi ydy dwi wedi prynu paent aur bwytadwy just o'r siop addurno cacennau. A dwi'n defnyddio o hyd, dwi'n defnyddio brwsh paent a dwi'n ein flicio fo ar y gacen neu yn peinti ar blodau a mae'n edrych yn hynod effeithiol. Felly just tip bach os ydych chi eisiau gwneud rhywbeth sefyll allan chydig bach mwy. Felly diolch yn fawr iawn i chi am wylio, gobeithio nawch chi fwynhau wneud y cacen. A cofiwch fedrwch chi ddefnyddio unrhyw beth sydd gennych chi, unrhyw ffrwyth, unrhyw siocled, fyny chi. Diolch! Tra!